¡Majesina! ¿Qué pasa? Me han dejado una moto, me he ido de ruta y creo que se me ha ido de las manos. Voy a tardar un poco en llegar a casa. ¿Pero dónde estás ahora? ¿Que dónde estoy? ¡En África! Tenemos que hacerle una serie de preparaciones. Pero claro. De la que el GPS te trae de visita turística. ¡Qué cabrón! ¡Vamos, niño! ¡Vamos!